I tīmata te whakataetae poitarawhiti o te motu mā ngā kapa irarua i te rā nei, me te aha kāre anō kia pēnei rawa te nui o taua whakataetae. E ono taitara karapipiti kua riro i te kapa o te Raki Paewhenua, ā, ahakoa tō rātou tōmina nui kia whai taitara tuawhitu, ka mahi nui te kapa o te whiringa toa o tērā tau a Te Whanganui-ā-Tara ki te aukati i taua tōmina. Kei a Cruz Tangirā te roanga atu. He tau hou me te aha ko rātou te pironga. Engari kotahi te mea i te heringaro. Ko te whakaaro ia kia whawhai ururua kaua e mate wheke. Ko te tangata e mōhio ana mō te whakapeto ngoi ko te kaitākaro o mua a Solly Fitzpatrick. She got in front, Fitzpatrick. Katahi anō ia ka ritaia, heoi kua uru atu ki te raki paewhenua Ki te hiki i te whai painga o te kapa. It adds a different dynamic, different ball you can put into space, ability to match up or work the switches. Ā, e mōhio nei ia i te kounga o te tīma nei. A lot of smarts in this team, a lot of experience from mixed to men's to women's. Koira aua wheako e whai nei e rātou, kei te ngau a Te Whanganui-a-Tara i ō rātou whiore, I a rātou e haere whakamua ana i tēnei tau. I hinga i te whiringatō ki te raki paewhenua i tērā tau mā te piro kotahi. He wheako kei reira, he pūkenga anō kei reira, ā, te tūmanako ka whakatinanahia ērā pūkenga, ērā wheako i ngā kēmu te haere mai nei. Ā, me pēhea rātou e eke ai ki taumata kē ki te tū hei toa whakaihu waka? Ko tā mātou he ū ki tā mātou mahere, he he ū ki tā mātou rautaki. Keeping those connections strong and sticking to our structures in critical moments I think is a very big thing for us. Ko wai ka eke ki te tihi o te maunga nei? Hei te Rāhina ka mōhio ai tātou. Cruz Tangira, Te Karere.